Liafuan burak ne'ebé matebian Angelina Fernandes husik hela ba nia oan sira katak, maske moris ne'e kiak, maibé matebian ho pasiénsia hodi hasoru buat hotu. Neineik ba neineik, buat hotu sei sai di'ak. Nune'e mós, matebian Angelina Fernandes moris ho família ne'ebé simples, ho família ne'ebé nakonu ho tristeza. Maibé, matebian ho aten brani hodi hasoru susar no terus ne'ebé nia simu, ho oin midar no oin hamnasa, hodi hasoru maske moris ne'e nakonu ho tristeza. Iha loron dia 6 de setembro de 2019, iha loron ne'e mós marka istória tristeza ba família Baiwara. Lakon inan ida di'ak. Lakon inan ida ne'ebé fuan boot. Lakon inan ida ne'ebé fuan osan-mean. Inan ida ne'ebé nunka rai-hirus ba ema ida. Inan ida ne'ebé husik hela tristeza mai jerasaun Baiwara, hodi hakotu ninia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Maibé ita fiar an katak matebian nia oin sei la hamutuk ona ho ita. Maibé, hahalok no memória ne'ebé matebian Angelina Fernandes sei husik hela, sei la mehi, sei la mohu iha ita-nia fuan. Moris iha mundu hanesan peregrinasaun. Wainhira hotu, sei husik hela istória no memória ne'ebé furak mai jerasaun Baiwara, sei la mihis no sei la maran iha ema ida-idak nia fuan.